Hastamıza bakıyoruz. Yaşınız kaçta? 43. 43 yaşında. Body mass indeksi efsane. Manken gibi. Göbek daha yok. Hiçbir şey yok. Efsane. Bu adam horlar mı? Bu adamda uyku apnesi olur mu? Maalesef oluyor. Yani demek ki horlama ve uyku apnesinin sadece kilo ile alakası yok. 2003'teki benim uyku apnesi tezimde de aslında kilo vermenin uyku apnesi tedavisinde faydalı olduğu ama tek başına etken olmadığını görmüştük. Tezimin sonuçlarından biri de bu. Şimdi ne yapıyoruz? Hastamızın burnuyla ilgili bir sorun var. Cihaz kullanıyor, CPAP cihazını kullanıyor. Tek sıkıntısı cihazı kullanırken burnu tıkalırsa buna bağlı sorunlar. Evet, burnunu muayene ettiğimizde burnunda sorun var. Burada iki seçenek var. Burnunu sağlıklı nefes alır hale getiririz, cihazını daha iyi kullanır. Ya da tamamen cihazdan kurtulabilir mi? Bunu anlamak için ne yapıyoruz? Flexible'da bakıyoruz. Baba giriyorum burnunuzdan, hiç korkmayın. Burnunuzdan sakin sakin nefes alın. Genizinize bakıyorum. Geniziniz açık, geniz etiniz yok. Horlar gibi bir dakika yapmayın daha. Biraz görüntü kalitemiz. Horlar gibi yapın bakayım. Nazopharynx dar. Ama asıl sorun dil kökü bakın. Nefes alın. Epiglot düşük, çok dar. Yani biz klasik damak cerrahisiyle hastayı CPAP cihazından kurtaramayız. Kendileri diyor ki zaten diş hekimine gittiğimde arkası üstü bir pozisyona geldiğimde tamamen tıkanıyor. Tıkayan yer dil kökü. Yani biz dil kökünü ameliyat edebiliriz ama çok gereksiz bir ameliyat. O yüzden yukarıya ameliyat etmemizin bir faydası olmayacak. Biz bu hastamızın ne yapabiliriz? Biz bu hastamızı sadece cihazını daha iyi kullanması için burnuna bir müdahale yapabiliriz.